Ronghidi arong along dok kecho sarpo adovan kangpupon. Karbi akhei along Dera pu akor atum arnam dok kecho sarpo, binong sarpo lapen achor arup lapen charchung charchak arnam aphan pangrom ponsi pini dovan mondir kangpu lapen se karklipon. Hamren MAC constituency arlo Ronghidi pu arong along pini dok kecho sarpo adovan mondir ingpupon tanglo. Bangso adovan along Kurusar Sem Ingti pensi Hemphu dok kecho sarpo, Dera sarpo, Longchap sarpo, Longchap riso, Longboi, Amparchung, Pidum Langso, Pak Langso an aphan dam piponlo. Lapen dovan along harlong pen kaselam along eke Kurusar Sem Ingti pensi chepahemphuponlo. Bangso dovan along keso ke-un-e kove ang anta urmi lapen theman arnisi langponji. Lapen vomun vokan sitame mesen pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. Kheroni pen Sanjoy Killing, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Ladak Ronghidi angkang Dera arong. Pini a-program lake kopine program, kaprek program kali. Laso program kebi ke longri longpat arnam Dera dok kecho sarpo adovan kangpu arni pini tarik 31 arni, Jume arni, Nime arni, Moseng Molong arni si, yo, dak Dera dok kecho sarpo arnam nelitum karkli kapheyo dovan kangpu kadokave dak kachetong kethe keding, habe haren, habe bangthrok, haren bangthrok, chomkre hini, phangkre hini, longri mutiar, longpat mutiar, longri kangbura, longpat kangbura, lapen longri asar, longpa asar, lapen ke achom aphang, humen phulok, kadokave dak kachetong, member, master, kethe kesar do-an pen pini dak kachetong korte, muti, hembang henthe, kadokave don rap, chiphu chiru do-an seta pini dak pini amei mate pini a longrap sar pen itum hori bonglet ba ok kethanvet seta nelitum kadokave chetong pensi cholongrap sar pen ni arong pen chetonglo. An chon neli lam thik ekang longri habe kong, Dera habe kong pen lam kethan ke la-an cholo. Neli men ke Rupsing Dera, Dera habe kong, dak Nokbare longri, Dera Nokbare longri, Dera habe kong iklo, neli men ke dak Rupsing Dera lo, kedo ta dak Ronghidi amat lo.